Чӑвашсем каллех пӗрремӗш. Иртнӗ эрнере кӑна-ха Шупашкарта хӑвӑрт утакансен Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ҫӗршывӑн спорт историйӗнче пӗрремӗш хут хӗрарӑмсем 50 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Ҫак спорт тӗсӗнчи пӗрремӗш ҫитӗнӳ кӑтартаканӗ Етӗрне пики Клавдия Афанасьева пулчӗ. Канмалли кунсем чӑвашсене тепӗр тӗлӗнтермӗш парнелерӗҫ. Тӗп хулари кӳлемӗшре халиччен Раҫҫейре пулман шоу иртрӗ. Унта ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр ялкӑшнӑ тепӗр чӑваш ҫӑлтӑрӗ пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе республикӑн спорт министрӗ кӑмӑллӑ. Чӑвашсем санкци тесе лӑпланса лармаҫҫӗ. Ҫӗршывӗ пысӑк, ӑмӑртмалӑх спортсмен пур. Чӗрӗ тӗслӗх 26-ри чӑваш пики Анжелика Сидорова. Атӑл хӑви пек йӑрӑс-пӳллӗ чӑваш пикине Чехи, Швеци, Финлянди, Канада, Польша, Англи ҫӗрӗсем илӗртмен. Виҫӗ хут Европа чемпионӗ, тӗнче чемпионачӗн призерӗ ята тивӗҫнӗ Светлана Абрамова вӗренекенӗ ӑсталӑхне Мускавра туптать пулин те тӑван Шупашкарпа ҫыхӑну ҫухатмасть. Ахӑртнех, тӑван ҫӗршыв та ҫавӑнпах парӑмра юлмасть. Пилӗк кун маларах Осло хулинче 4 метр та 71 сантиметр ҫӳллӗше сикме пултарнӑ Анжеликӑн хальхинче тӑваттӑ та утмӑлпа ҫырлахма тӳр килчӗ. Куҫ ӳкесрен шикленнӗ ҫанталӑк ҫилпе ҫумӑр хӑваларӗ кӑна. Ҫавна пулах шоу тата та кӑсӑклӑрах, тупӑшу тата та хӗрӳрех пулчӗ. Арҫынсен уйрӑмах. Пиллӗк те вунпиллӗкрен сикме пуҫланӑ яшсем 5 метр ҫурӑра чарӑнчӗҫ. Иван Просвирин, Антон Ивакин, Тимур Моргунов, Дмитрий Желябиншӑн ку ҫитӗнӳ. Вӗсенчен уҫӑ вырӑнта юнтармӑш ҫанталӑкпа тупӑшса ӑмӑртакан Раҫҫейре хальччен пулман. Эпир ҫакӑн пек ӑмӑрту Раҫҫейре пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче йӗркелеме ӑна уйрӑмах кӑмӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен Шупашкар хули пирӗншӗн тӑван пулса тӑнӑ тахҫанах. Ҫӑмӑл атлетикӑпа кунта иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗсенче вӑйлӑран вӑйлисене Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене суйланине пурте астӑватпӑр. Пин-пин чӗре пӗр юрӑ еккипе тапсан тӗнче илтмесӗрех юлмасть. Ҫак шанчӑк, ҫак ӗненӳ ҫӳлтен ҫӳле вӗҫме хистет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.